Kardom, nelimen Litsong Rongphar lapen pini labangso ingdeng phokep mate labangso Sertali nangdeng along labangso talk show on Sixth Schedule labangso along kopai mi pen nangchetongdun do pu akehai Samson Teron. Kardom. Lapen dothulang pu alangli akehai Dipen Rongpi. Lapen dothulang pu akehai Longson Ingjai. Lapen dothulang pu alangli akehai Longkamar Bey. Kardom. Lasi don marlitum, labangso non kadokave nangtum aphan choro parpikpiklo, labangso talk show labangso ingdeng phokep along mate labangso Sertali angdeng along nanglitum aporji pen labangso talk show along nangchetongdun apot kiro parpikpiklo lapen ning chingsamikpiklo si labangso Sertali thang dengbe aphan thepin pen lapu-an angdeng ilitum kerang un ning arong meme alam kali mati labangso ingdeng phokep nangkepeng lasi labangso aphan ephong ba ilitum Richard Epson ning chipon senang dei. Tangte don marlitum, ilitum labangso ingdeng phokep an kelangtang labangso talk show on Sixth Schedule labangso along ilitum penang an Karbi Anglong along keklem kedam aputhak pen chenglok, aron atang pen chenglok, kaprek kaprek alam sab chethan-ikpiklo. Lasi labangso ingdeng phokep kepleng arni, pini labangso arni ilitum kachethan pon kangtung chihek pen lapen klardak pen labangso alam chethan pon kangtung labangke pini hejong. Ilitum labangso The Arleng Daily along kapaklang pon pherangke atum labangke Union Home Ministry ahin pen kapeklang pon mate alangli lam kejai pon labangke lapen henlo. State Election Commission ahin pen Village Council abang alanglitum Village Council election abang alanglitum padoponji pusi alanglitum labangso pherangke mate The Arleng Daily along alanglitum paklang pon pulo tangte labangso aputhak nanglitum kopisi mathaji, ko-an melo labangso aputhak? Lake kemeji pu abang kalilo, athe labangso Sixth Schedule Amendment pu pusi alangtum abang kedamtang penang ajir keding chesik ponlo. Kalang, kalang. Lapen labangke madu ta chini hurlo je labangso ka-amendment along abangke labangke akeme abang itum Karbi arat aphan thenglo. Kalang. Athe ilitum Sixth Schedule paragraph 2 subpara 7 ateng pen pulo tangte bepar beha lapen election a council mate a board kaselamji tame itum council alongsi jakong dolo. Election Commission kaselamji aphan. Kalang, kalang. State along ilitum chehodai lam nangdo labangso ajakong ke. Kalang, lasi kalang. Nanglitum Sixth Schedule aluthui do pulo tangte ilitum chipur tame, ilitum than ta pare tahai pusi nanglitum matha tahai. Sitame hala dak tokdak pen dolo. Lasi paragraph 2 subpara 7 along kopilo ketok pulo tangte 6, paragraph 2 subpara 6 along A, B, C, D, E, F, G, H labangso serial jitu kipipon thor ateng pen ajakong keklem nangji ke la paragraph 2 subpara 7 alongsi jakong pipon daklo. Kalang, kalang. Tangte non labangso jitu Ministry of Home Affairs pen labangso Sixth Schedule ka-amendment along abangke, labangke ilitum aphan kanahok thetam. Kalang. Lapen Village Council aputhak ke lahenlo, Village Council jongsi sengji pulo tangte paragraph 3 E ateng pensi sengpon nangji. Sengpon nangji, kalang. Halabangso E ateng pen ilitum sengponlo pulo tangte alang chinilo. Lake inglong aso atumsi rong asar kadokave an tame klemlong choji. Kalang. Non labangso a Village Council abangke labangke General Village Council abangke. Kalang. Lasi ladak abangke Sixth Schedule a spirit ateng pen kalidet pu labangke. Kachar kang asonsi mandet. Lapen labangso pherangke along paklang pon abangke Autonomous Council ajakong kapabat aphan Constitution Amendment klemponpo. Bang jok abangphu sama Karbi Anglong along atok anu kedo abangphu anuttin abangphutin bang jok abangphu ta labangso Sixth Schedule ka-amend pen jongsi labangso Karbi Anglong along mate Autonomous Council ajakong kebat pulote halabangso kamatha abang labangke kilunai abangphulo, ma kali mati. Bang jok labangso alam matha abang kilunai abangphulo. Lasi labangke kalidet nangji. Lapen labangso ka-amendji pulongke ilitum ansose ilitum chesongdun nang labangke kroikre thip nangji labangke labangke. Athe ladak ta pulo. Tangka nangkeloi ke Article 280 pensi nangloi pulo. Tangte non amend me aphrang kedamtang kopan 1951 pen non an tame 275 pensi, Article 275 of the Indian Constitution ateng pensi tangka nanglolo. Tangte hala 275 pen kopine henodak do ma? Kalang. Kanahok ave hala dak. Kalang. Langdam plir tame nanglitum. Internet along tame nangtum theklongji. 275(1) pensi itum aphan tangka nanglobomlo. Autonomous Council atum aphan ke. Lasi haladak akeme abangke Autonomous State alam ta tokponthu. Sitame 280, Article 280 labangso Indian a Constitution mate India labangso det chari aro a law along ketok ke labangke dak kopiloma puyo, Autonomous State alamthe aputhak dak tokte. Dak ke State Finance Commission pusi tokchot. Lapen Article 280 ke nanglitum ta lang-et tame. halake panchayat lapen municipalities atum aphansi tangka nangkelo un. Nangkelo un. Nangkelo un ajakong. Lasi jongsi 280 pen jongsi itum poisa nangle-o pulotangte lake kepamanghu aphan chalo. Nangle tahai po mene, sitame ilitum angdeng abangke arum nangchesuntuk asonpo, itum a-status. Kalang. Thangta kalilo, tangka pen jakong kachelar pu along lo ke. Kalang. Kalilo, kalang, mati. Kalang. Nelitum along labangso constitution alongsi labangso Sixth Schedule constitution amended do pulote ahok lo, ilitum tangka nangle aphai abang budget po. Budget. Kai ko an nang budget po. Sita alam la he, sitame asap abang jongsi budget po, sitame halabangso ke pada le abangke ilitum ajakong abangke bok po. Mane kachijor ason lo ya. Kalang, kachijor lo, kalang. Ako 275 pen ke kaheno ahormu kali jale. Kali, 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 kali. Athe 275(1) akimi jokji pulote sub clause, clause 8 tame jokdunlo. Jokdunlo, kalang. 275(1) clause 8 selam thura hala. 275 clause 1A pen nanglo thunon. Nanglo thunon. Amendment ji pulotangte hadak pa edun thunon. Kopisi hadak 275 abangke thanpet pensi 280 pen lapu pachon kapet nangkivilo. Lake manghumeme pen itum matha meme lake. Kalang, kalang. Sorkar atum abidi kanglim lo lake. Lapen isi Union Home Ministry pulotangte la non chu kedamtang la MoS agreement si lahai aphuthak kachetok lo mati. Kachetok lo kalang. Lapen hala dak ketok abangke Karbi Anglong Autonomous Council pu alar abang Karbi Anglong Autonomous Territorial Council pulo mati. Kalang. Labangso Autonomous Territorial Council along abangke 50 seat pusi alangtum pulo. Halatum abang penang an a-Karbi asong ya atum, itum arat atum matha. Itum Karbi Anglong Autonomous Council, Territorial Council sitame 50 seat lo. Labangke ko ajakong ke-o pusi matha lo. Kalang. Bonsitame labangso a-seat kethe abangke lake aphi pila henodak ason. Henodak ason. Athema a-seat do-o lo pulotangte EM CEM tame lo ma do-o bo mati ya. Do-o bo, kalang. Corruption si ongthui ma pusi. Ongthui, kalang. Lasi jasemet pen labangso along. Neli ahin pen rui thule thot, neli ahin pen pachini thule thot ingtung lo. Jasemet pen labangso along, labangso Sixth Schedule ka-amend ji pu labangso along, State Election Commission ahin pen dak la village council election abang kapadoji pu labangso alam along abangke rat atum, don marli atum labangso along ke nanglitum chepaludunri asap ta. Asap abang ta labangke nanglitum kemesen pu abang mathari labangke ilitum aphan kheiso nangpivirji mate ilitum ajakong nangpabopji pu abidi chot lake. Athe labangke servan kep non la Sixth Schedule ateng pen pulotangte, servan kep lo la rong asar atum ajakong abangke mo joi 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 pen. Kalang. Avedet pu lake. Kali, non ta laso aphansi ajakong nangpavi aphansi klem lo kali la. Kali mati. Ipen hadak ke aron ateng, ma Sixth Schedule ateng pen ke inglong aso atum desi dak rong asar tame klem long. Klem longji, kalang. Sitame la jongsi amended pen la jongsi nangbikok pulo pulotangte dak ke open for all pu asonsi. Open for all, kalang. Kangpu pilo, hovang ketho asonsi mandetlo. Ma kali ma office amadi. La mo pen ilitum chethanbom hedi. La village council le State Election Commissioner si nang conduct ji pu he. Conduct ji, kalang. La kopi aphrang ta non kedobom ha aphrang pen ta Karbi Anglong Autonomous Council ke State Election Commissioner si conduct po. Conduct po, kalang. Hala ta ilitum chokche pu. Chokche, kalang. Pupiklo, kalang. Kalang. Seta ilitum alam arju abang. Arju abang le. State Election Commissioner jongsi Karbi Anglong Autonomous Council election conduct lo lapu tangte, Karbi Anglong Autonomous Council ke hala plain district ajo Gram Panchayat pensi chetonji. Angdeng hala, status abang, status abang hala pensi chevanji lapulo. Akantui abang ke. Kalang, lasi jasemet pen abang ke ilitum labangso, ya, pi pherangke kelang atum do-an labangso Darling Daily lapen kaprek kaprek pherangke atum sitame paklang tahai bo mane. Sitame labangso along dak ketok ating pulo tangte Autonomous Council ajakong kapabatji aphansi non labangso amend nangklem unpo, halabang pulo tang lake chobai ahokpet labangso alam labang ke ilitum aphan nangpalu abidi lo. Kali mati. Lasi more power pu bo. La more power pu he. Seta lake kona more power lang ma. Ajakong si less power lo. Less power lo. Alang ke. More power bang pu ko si less power dun bang lo. Tangte ilitum non adunthu labangso along acherap lo, son alam itum chethan pon sik lonang. Tangte ilitum jongsi labangso Autonomous Council ajakong kapabat pu aphan non het jong kaningje pon, mane ladak la kapeklang pon, jongsi State Election Commission atum jongsi Karbi Anglong along jongsi la Village Council election abang jongsi nangpadokok pulo tangte ladak ilitum kopi pi akesung dopo? Athe akesung ke dokokpo, mathanoi, lake majut ta chini holo, nangli ta chinilo, ba lapu atum ta chinilo. Athe ilitum democratic country. Kalang. Lapen ladak ke itum jakong kethenei ke election kejok dunlo, lapen election along kachepate dunlo, lahai hai la jakong kethenei. Lasi non voter list kaselam, lapen election kepado aron jongsi ladak Sixth Schedule along kedotang ajakong Already itum aphan nangpitang ajakong jongsi itum che-ot thekthe, kaprek atum aphan state atum aphan itum che-hodai damkok pulote. Non kedotang an ke itum che-ot thekthe. Lapen kopusi bang nangkajinso lang mati. Kalang, kalang. Alangtum ke bang aron ri pen tame hadak ke selam re po voter list tame. Lapen la ta ison lo. Mo pen village council hedi. La ilitum non village council dopo Karbi Anglong along. Halaso village council ke ha 2014 aningkan ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen village council a model draft bill kaselam do. Kalang, kalang. Hala union government aphan lo-etlo. Kalang, kalang. Hala dak ke Sixth Schedule paragraph 3 sub paragraph 1 clause E ansi enchok. Amat clause E along ke village council do nangji. La alam ansi tokchotlo. Seta laso aningkan thakthak amat Khasi Hills Autonomous Council pen ta lapuson village council a draft selamlo. Halatum ke Sixth Schedule paragraph 3 sub paragraph 1 clause E, F, G, H, I la kadokave ta enponlo. Jongsi halahai E, F, G, H, I ilitum enponpedetlo pulo tangte, ilitum methang la rong asar, custom amokha, marriage and divorce la piso, kachiti, kachevar, kachiti, kachevar, lahai, pari pandon. Kangsai nangji ajakong rong asar atum rong aphan, asar kalang. Kithi asonsi mandet bo non. Kalang la rong asar, lapen riso basa, lapen klengtur, klengsarpo, habe pinpo pen chenglok, thang pelo, itum Karbi atum labangso methang jongjong labangso aron atang. Methang pulok, areng lok lam customary law pu hedi. Halabangso customary law abang labang itum nangpavirji bek abidi. Ahokpet langdam nang pulo tangte. Anke labangso itum customary law jongsi nangpavirdet aphi do pulote mo aphi abang council ajakong abang ke nangkave pangchengpo. Non laso ateng langdam nang pulo tangte, non itum ephrang kevangji lang ningkan 10 di. Itum ningkan 10, non ephrang kevangji lang jongsi itum chepangbar damlo, jongsi itum matha damlo pulo tangte, kopilo manpo la itum matha deng pulo tangte. Lason ateng pulote council do nangpo. Kalang. Athe non ningkan penang an ke keche atum ko-anlo, bang kethom nanghaidun lo. Nanghailo. Non ningkan 5 aphi ke bang kethom phui tame, ako bang kethom ba atum thu phui tame bang throkpo. Bang throkpo la. Anke ko-anlo seat kedo ke itum total constituency ke 26 si do budi. Sitame la MoS ateng abang te non 46 selampo pusi pu. Jo. 46 seat le selam phui tame itum la Sixth Schedule jongsi implement me pulote haladak ke keche atum vanglepo mati. Vanglepo. Sixth Schedule do sita te ali doi ma ilitum aphan. Lahelo he kachini nai ma ke. Seat do aling do seta, pharo le do seta, suri le do seta. Hala non ason, arleng nang si nang nolap pun te kepi le lang la. Itum isi a party seta solid majority vangvedet. Latum ta government seng un-e, latum ta seng un-e. Pulote hala keche atum ta election thurlongpo ke mati di. Non ilitum ladak kethe keding atum, kachekrong atum atovar thoplot ke mati di. Halatum ta kaprek keche aso a party cheselam thura. Seat 68 bak longlok ra. Alanglitum jongsi pule dunji pote latum si senglongpo, pule dunji pote latum si senglongpo. Senglongpo. Political power abang dokokpo latum. Political power. Ajakong abang dokokpo. Ajakong abang. Areng elok pen kipu kingmaker pu pu he. Kalang lo. Rechong hoi kaselam. Kaselam. Rechong hoi kaselam. Kalang. Hala keche atum alongsi kingmaker pu ajakong abang ke damji. Kalang lo. Lapen jasemet pet non labangso alam along di, labangso kisung mane, labangso akatura mane, labangso ajakong nangpabopji, labangso along non itum jasemet pet itum chepangtangpik nai. Lapen labangso chepangtang along ladak abang ove kimi mate youth atum ke ladak abang la ready lo latum abang ke. Latum ke chesik mek latum ke apor lo pune latum abang ke amethang asi angtong abang chepadunpo. Sitame labangso along non kenangsot abang ke labang ke non labangso village council election along nangpadokok pulo ne. Kechengsi kechui abang ke Karbi arat alongsi kacherap lo ason abang dolo. Sitame kechengsi ardi kave ke rong asar. Rong asar avi pulote ilitum jutang jubat elam ki sitame lake. Lapu speech open bir pon kamu. Karbi ba theke ko pulo. Ko pulo, lalo. Pulo, itum choi chingthang plap paling le, pohu charvak paling le Karbi paling. Itum kangsai aron. Kangsai aron. Aphrang pen vangbom, vangbom pen ha, phisar, phusar arni pen vangbom pen. Non pini arni an klembom. Hala identity mate angthek ke itum avedetpo. Avedetpo, kalang. Kosonsi avedetpo pulote, itum aphan jongsi Sixth Schedule ateng pen, constitution ateng pen, Already empowered lo itum aphan. Nangpi-etlo jakong. Boiphir tame itum ajakong si lapuson nangponbom pulo tangte. Kopusi Karbi pu itum kachiputhek lang identity kona lo itum. Lasi labangso along ke non ke, non apor ke labang ke ladak abang ke klengdun klengsarpo la riso ejang tame je latum ta arong arong same labangso alam kar, mane alam abang ke chethan chimung dam nangpo, lapen jasemet pen rong asar. Rong asar labang ke habe pinpo angton pen chenglok labangso aputhak lo, anso CRDP pen labang ke kachesong kapangtang thipji halabang si itum halabang dai tum kenangsot. Kenangsot, kenangsot le dei, mo pen nangli le ningthi ra, Teron sang dei. Nangli ningthipiklo, neli ningthipiklo, la chot ta kalilang ilitum ke. Ilitum ke ahok lo chinilo. Ilitum ke sungvekpo. Seta ason pen ason abang ke lason ho. Karbi Anglong Autonomous Council along ke MOU dodet pen ke, ladak ke kangsai ajakong ta ha aphrang pen do-etlo. Kali ma. Executive, legislative, judicial power dolo ke dei. Kalang, kalang, dolo. Pini arni Karbi Anglong Autonomous Council pen judicial ajakong kache-ot pu nangli arnisi abang arjudun longlo ma? Arjudun longlo. Nangli arjudun longlo ma? Ya, hok ke la. Customary law ke kim ke kim krai lo. Hala dak komatlo ne kangsai abang ta. Komatlo ne keklem la ta chinine. Chinine. Lapusi dokok amet kente. Lapen hala keklemji atum abang halatum abang ta aron nong ta chichinine le. Mane kopi atum me. Same jongsi customary law pu ahok ahak jongsi ilitum chematha jongsi pini pulo tangte. Hala habe pini ne chenglok lapen rong asar atum same anso si labangso alam aputhak ardi en pensi halaso aputhak si ke-ongdung along abang ke kangsai abang pado nai. Kalang. Athe itum aron kache-ot thekthek pu abang ke lapulo rong asar ho. Athe constitution ateng, aron ateng pen jongsi jakong pipe pulote, hala keklemji atum ta ning biri mati ho. Kalang, kalang. Ili kipu ke joike lo he. Non son ladak already Sixth Schedule along ke pi-etlo. Keseng nangji aron lapen keklem nangji aron tame pi-etlo, lasonsi klem nangpo pu. Sitame jakong pipedet ke mati. Pipedetlo pute monit atum ke aning biri dokok. Kalang. Ining kethe dam avedetlo. Anke lason avedetlo pulo tangte konatlo. Itum ke ha police station si dampo, thana si dampo, pine pine chonghu padet padai. Kalang, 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 kalang. Anke lapusi arni arni pen itum ajakong abang ke chevarbom. Lasi non ateng jongsi dambom. Non apor ta deri piklo, sitame non apor ateng ta lapusonsi dambom lang, non apor ta chepakeng ponpe, non apor ta methang pen kalabangso kamatha parsi jongsi pado ponpe pulo tangte, non kevangji lang ningkan kep bak aphi do pulo ladak Karbi atum ke inut bak ta kili kapathudunji. Mane election kethurdunji pu inut bak ticket longledet tahai. Non kedobom, labang MP le thurdunji ba CM le ba MAC election angton le, bangso election jongsi thurdunji pu sitame inut bak a Karbi abang puta ticket longledet tahai. Non kedobom CM sitame longledet tahai mo ticket. Kedamtang hala Khorsing Ingti tame lang ko-an ajakong thelo. Tame non bang amethang kevan ilitum si amethang masi cheparem. Cheparem kalang. Bengali atum masi parem lo. Lahelo bang Karbi asar lamthe pulo mati. Sangkrot ipi avo emegeng thok. Wa alang ke nanglitum la chinilo. Kalang. Lasi athe alanglitum si kevanlo, vote bank acheselamlo. Pejo, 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 pelo. Alang la chinide. Ilitum ko-ansi kamatha ma keche atum ke itum aphan ke dabbulang. Kalang. Atarlok kiri ke. Atarlok. Kamatha thek ajakong ke halatum si kethek lang. Decision making punon. Chingvai chingsai. Lapen kachingri tame ilitum aparty abang keche atum si kachingrilo lake. Lapen kethana chephai lo, non regional party lo men ta ali pu an nangklang non lo mati. Kalang. Non regional pensi nangpangchengdun pute hala national ke buyam lok lo lake. Lake abang ke kadokave national pute as a whole aphansi abang kamatha lo mati. Non regional ko la. Ante nani Ali na Chauhan Das boyai ke sono. Kali ahokpet alam ke non apor aningkan alangtum Karbi akhei man chepadopi bai itum ning arongpik labangso alam la choro nai na alanglitum aphan. Labangso regional party la ASDC same pini arni na alanglitum aphan ilitum ethe bak alam de ningje ingtung ne kachoro kangtung apor ta pini arni ilitum pi apotsi alang labangso lapuson alam ningje nangkoklo. Alanglitum lapuson pangchengche nangji apotlo. Alanglitum kekhang nangji kacheraikom nangji atum jongsi lapu pangchengpon rong pule ilitum kopilo klem polo ta. Komat aphan lo itum ning chethe. Ning chethepo. Lahelo he alam. Nelitum det kali rong atok ano kedo non ning chethe thai ke dei la. Lake rat chari pu alam kali. Athema electoral roll labangso nangpathurdun pop pen mo arji keding ke, non kedobom a CM sitame mo arni si ke la ticket chohang longle lata. Longle. Kelong la ring si kesuthui ma pu, an athe, thu ma ke. Athe lang dei, non tuwe heta ilitum chethan longlo, di, mek athenglo ta dolo Tripura. Kai Tripura, ta, kalang. Arecho aphansi bang hala Manikya Debbarma pu la arecho men ke. Nangtum theklonglo. Arecho si areng keso. Areng keso pulote mathalo he. Anke lake adon hala, Chief Minister hala Rajasthan a Chief Minister lo ne pini atum adon lo hala ke. Halabang minister atum adon arap aphansi lason ketheng pulote nang mathatha. Itum aphan kopilo mati. 4,50,000 Karbi. Aputhak ta kachetonte lang. Kachetonte lang. Asapso angbong ta. Tripura alam pupe. Mungkin reng sik so thupo lama ke ticket chang le reng sik so. Elitum aricho aphanta bang. Police atum arrest damde. Arrest damde. Arrest damde. Hadak bang Tripura lo, Tripura lo. Hadak bang Tripura lo. Dak non itum do bang Karbi Anglong aricho aphansi bang bisar det jat det pen konat nang lang. Lo, polam dolang. Chetherak meme lasi Karbi Anglong arat atum lang. Kopisi doklim mati nanglitum nangchon-o. Kalang, kalang. Lasi non apor abangke, non ilitum langdam nang pulo tangte pejo penke ilitum nangkeber lok. Kosonsi nangpavir klungji ma pu. Halabangso lok abisi jon keklem bona hokpet langdam nang pulo tangte. Lapen non adeng kedambom pulo tangte, non Tripura nangman hoihoi lo itum Karbi Anglong. Nangman-etlo pule matha. Nangman-etlo pule itum ningje dat hang kaheno ave. Non Tripura along ason, amethang alongri alongsi, amethang akhei atumsi hadak aring keso nang. Kalang. Di, kengsang sito amethang adim, amethang ahem alongsi damphutsi ketheng, kechok. So, arlo aphan ta pu pondet ti do. Pondet ti. Anke non apor abang te ilitum Karbi Anglong lapuson thakthak si non ilitum cheplangbom to si itum thek Anglong lo. Ilitum amonit ke politics kethek pujo. Politics kethek alam abangke election chepahai thek ko lake. Lake, vote bank dokok ke lake. Chobai chokai do di. Hala monit thek mane thek ta la chobai thek lo te. Election thek lote lake. Election le kechepahai thek lote lake. Politics kethek. Politics kethek. Repik lo somni. Hala pu alongri abang akhei atum virbom. Virbom lo. Ahoi pen kilometer 5 throk kilometer 10 abang keche aso. Keche aso atum nangke. Bangladeshi atum nangkeplang lo halahei abangke. Damput pelo, ning apok kachevar pelo. Kali, lalo, manghu meme laso alam di, ladak ke Karbi Anglong along ke ladak Sixth Schedule area along abangke kengsang aso atum non-tribal atum pulo tangte, longle, kachotiki longle noi, kedo kethak longle noi, bondhok paikas, punon longle pulo tangte, kopusonsi medi patan atum klem longlok tilo. Labangso alam ke kethek kere atum ke angton achini laso alam. Chini. Ta pini arni an api pulo, kaprek kaprek ladak, a-party dopiklo, regional party pudet kali. Dak Karbi Anglong kachari chalonbom kaprek kaprek a-party dopiklo sa pini arni. Pi apot labangso ardi nangpipedet kente. Ilitum aphansi nangpudun, latum le pu achichi chacha, leader atum ne ning chethe thai le pusi ilitum aphan nangpudun. Inde kachethe, kethek kere atum kopi pusi pini dokliplo hem arlo. Dokliplo. Nangtenon, nanglitumsi nangkejapon nangpo ke, kopisi nangjapon nangkejapon. Nelitum aphan jongsi labangso alam ke ne karju itum. Kalang lo, ako alanglitum jongsi, lam ni, ilitum aphan jongsi nangjapon, ilitum ke kedunji aphan itum kachesik mek do. Itum kedunji ahokpet pulo tangte. Non ephong ta lapen jongsi ako la reng angjang chesong nanglang pune nang chesong nanglang thanglang de. Sitame ahokpet nangji pu abang ilitum kar-i abangke. Kopi pusi neli pini karju kangtung abangke, kopi pusi nanglitum kethek kere pulo tangte, alam ningje chocho. Kopi pusi vang ahedetlo, along klam lo. Kachesong along klam lo pi pulo vang ahedet. Lahelo neli alangtum aphan karju kangtung. Jongsi haihe pulote, la thamak be lapu kipudun ta abang chokche. Athe English asar alam chebe na dolo mati di. Kalang. Kai mahe, dam mahe pun nangpasi mudun ta nangne ningje non nangle. Kalang. Kethek atum pun nangparlo, thekthek pun dojoi non. Dojoi non. Bang klem dam pun ding non, thekthek pun nang. Arleng kethe atum pu abangke longle, jor longle pu abang kalilo. Kejor thu kanghu. Kanghu. Lapen longle kipi kechonghu. Alai protest ketheklo. Kalang lo. Hala abangke politics ketheknei lo alanglitum ke. Mesen, mesen thekser. Bang thek resera adim adet atum adet ke abangke, kopilo ma kaiketa amuluk. Arat aphan ke bang kaiketa cherom, cheraikom aphansi abangke. Klemver. Di, itum abangke lapu kali parlin thuphak. Kapar kipi kechonghu thu. Bai olote, thek olo. Thek olo. Lapen la keche aso aphan chak hup theklote di, kere kachekrong lo. Lapen election name chepahaidet pu, di. Kachobai chokai lo mati. Mo non phi akhei virdet na pu attention abang avelo tangke. Kalang. Non iri chopur aphan he. Mo asomar atum pi plai nge labang matha dam awa. Mo kareng si so avelo. Asomar atum ta. Lasi lason aphansi kethek. Chini ne mati. Kalang. Ilitum lam kaningje ajakong se itum non ekhang lang nang pulang de. Labangso a Sixth Schedule ke lake inglong aso atum amethang alongle Chelang nang. Pachelang, pacheraikom inang. Oh. Pusi, virdetji pusi, virdetji pusi. Nangketok pilo, nangkeselam pilo mati. Kalang, kalang. La-an ta chinine si. Politics kethek pu amat. Lapen di sana pui. Ilitum Karbi Anglong 1951 pen labangso Karbi Anglong kelong pini arni inut bak Arleng athe atum mane CEM EM atum Sixth Schedule alam kaningje dolo ma? Ki arlo kipu theklonglo ma, CEM ma elong di ma ma long pu arlo kipu dolo ma, Sixth Schedule arlo nangkethan dolo ma? A chapter pu inut, nang jat pon puji, kami nang jat pon puji. Mane pi um. Pulang ne Mussoorie, latrine ahem, bai hai nangthan ponji. Lahai ke kopilo. Lasi ison alam. Sixth Schedule kachiraikom si kali lahai ke. Amat a-Karbi atum a-inglong aso atum ta non abang abe dusukok. Abe dusukok. Arat atum abang he. Ini ne ya, kenangsot do. Hem long-un'edet na, contract aso sa long-un'edet na, supply long-un'edet na, amat. La National Party chinine lo, kadokave chinine lo, la konama ruling party lote labang ke chi-o ingtung telo. No, no. Akeme ke non abang mathadam thu abang apor chipi-o. Ruling party langji ho. Langji ho, lang. Non mathadam hodang, non lake amendment po pulo ke di. La pini paper along pi di, Autonomous Council ajakong kapabat aphan Constitution amendment klempo di. Klempo pulo tangte kosonlo di. Lake aphrangsi second, third time lo bon la ajakong nangthan ke. Kalang, kalang. Athe 1969-70 aningkan di. La Sixth Schedule angdengpi hini, angdengso throksi di, la amhur tha nanglitum ta, rat atum Sixth Schedule kitab de nangtum along do pulo nangchelang tha. Sixth Schedule paragraph angdengpi hini angdengso throksi di, dak ketok pilo, the district or the regional council may, after its first constitution, make rules, pu di ke dak ketok. Seta bracket along with the approval of the governor, pu dak jokpon thotlo. Jokpon thotlo. Lake lason thakthaksi, non labangso amendment along ta la Finance Commission lapen la State Election Commission atum aphan Village Council kadokave election nangkepaconduct ajakong kipi ke lason thot abidi kanglimsi non ta sorkar atum ilitum aphan nangpalui. Kalang, kalang lo. Jakong kepabat. Anta arlo pen ke jakong nangkepabok thu. La, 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 la. La, la. Ladak abang ke isi abang kopilo, ilitum Karbi akhei ke luok apot, amat kopilo atum keklem abang tangka abang nanglitum asap su ongchetpo pu. Halaso tangka ke-ongchetpo pulo mas la alanglitum ardi pichotlo, ongdung a-Karbi atum ke de. Kalang lo. Ongdung atum ke. Tangka nang same lapu abang ke, tangka abang ke lake pini arni isi si cholong jodi. Tame ilitum ajakong abang ephong le kivi ro bane mo phi atum kachehang sungpik dor mula. Seta hala. Tangka abang konatsi nangleji, nangleji, kalang. Beli kali konatsi nangleji. State government lo. State government Assam lo ente. Kalang. Ente itum Karbi Anglong lo, ente kuno dia ko, kachuthang, chuthang, chuthang. Army li po he, la, la, abang ke. Karbi arat atum abang ke, ala, keduk tangka, abang ke, tangka la chudun chulongle. Kalang. Kecho lasi, ave aphong aphong name itum la, itum aphan lapusi nangthan chat iti. Konat ma non ta, kenangsot di important nai ke pilo. Election voter list kaselam. Ni kalang. Election kepado ajakong. Kethenei nai, tangka nangkelo ajakong si itum aphan amendment jo. Anke no lang thai. Di government atum lang tha. Me ma heno lake rat atum chinidakpo. Jongsi constitution le do pute chipur lote. Lahai ajakong jongsi itum aphan nangponpilap pulote, ilitum angsi ke nanglirlaplo. Nanglirlap, ari pisi, ari pisi jangroi, jangroi, jangroi pu. Tangte ilitum kevangji nang akai kopine itum aphan ningthe, ningthe thai do. Kalang, ilitum akai ke bor-i bora kedo ning chingsami. Di, kali ma di. Ta ilitum pen aphi kevang ove itum abang ke mate ilitum mo asomar, somar ahut abang ke labang ke Karbi Anglong abang ke labang ko mane Kingsang Anglong pusi pu nangkok lake. Ko latum nang puje, aphrang nepu nepei ke dia adin ke keklem chokche ahut. Kalang lo. Hala nepu ke aso ke arleng ithelo le. Arleng ithelo. Halatum keklem chokche le, pusi sorsa, maybe. Kalang. Epen la jongsi non ke la amend le pulangte la paragraph 2 sub para 7 abang ke di, pejo pen avedet pu lake. Avedet pu lake. Athe already dak ke kopilo ma Sixth Schedule, mate council along, Karbi Anglong Autonomous Council alongsi jakong dolo mati. Business, trading license kipi kadokave la, ladak election kepado ajakong lapen hala bangphu kethak, mo pen pulo ke di. Lake accord pensi 50 seat pulo mati. Seta ahormu ke ladak council along pensi kopine a-seat pabaji pu ta, anghoi pabaji pu ta dak do. Ladak tok-etlo ke yo. Ladak ketok dolo ke yo. Di, nanglitum aphan ta theklonglo ke. Di, lake allocation of seat, the composition of the district council and regional council and the allocation of seats therein pu. Paragraph 2, subpara 6A alongsi tokdaklo lake. Bang a-seat pakamji pajumi pu tame dak ajakong dolo. Sitame pini arni ke labangso a-seat apharman kachesong tame itum ha parliament alongsi dam nangkok. Kalang. Dak abang dokok tame itum ajakong abang chilap phitlo ta. La, ha 1969 ahut Meghalaya Autonomous State kelong ahut ta la, labangso Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 amend ponpedet seta Meghalaya aphan Autonomous State pi-un. Kalang, pi-un. Seta kopi apotlo ladak with the approval of governor pu alamthe. More power pu lilo, hala so apor ke mo neli ta porhi longlo he. More power pu, non le more power det kali mati ke. Hala so ta more power ke hang. Laso pen more power, non ta more power tonte la. Amat Bang ke neta ilitum mane kethek. Kiri muna kechi aso atum ke, bang ke alo, aron tame legal ahormu ta bang ke. Ke itum pen halatum si kethek papram. Amatsi to nangtum mane jakong ke nangpipo te ba. Sitame akenangsot nai ke bang ke dak ke itum aphan nangne pon check long ke, ke nang-order check lo. Kalang, kalang. With the approval of the governor pu jok. Kalang, kalang. Voter list kaselam ahormu ta. Kalang, kalang. Si mane ahokpet nang ilitum de Karbi akhei atum hedi isi hala kamatha kaparsik mate hedi kopima ketheklong mane hala mane kaprek kamatha hedi. Tangka pura tangka long mate sitame hedi neli ethe alam neli kangtung. Karbi atum bang la asap bak la chepaduk ingtung dedet. Non bisar alam non Karbi Anglong along kengsang aso dopiklo pu hangkong lo. Komane bang ke, komane rachari keklem don bang pu bang ke hala bang ke, komane amethang ali than setiap anu ta. Ke-ongdung, akengsang mate la, kechi aso mane non tribal atum dak ke bang ladak bang ke bang beha bepar mate la, business nangklem ansi nang latum. Kalang. Jongsi labangso business keklem jongsi itum Karbi akhei atum jongsi non thangbak be rong kedo hor kejun tap keklem tap kedo tap thang dobang dobang ta dopik mati. Alangtum jongsi business ason klem ba kopine chukang tiba kulat bino kaba kopine chana kejor kopine peri kejor kulat jongsi kaprek kaprek a business jongsi klem puson de lahai parok atum ke atum thurjor ju amethang sedam labi latum. Kalang, kalang. Lake ilitum medi, ilitum along samela bangso kechokche kethidung ilitum si kachohang nang naklo. Non ilitum akengsang aso nangne pu ningje bomlo. Sitame ilitum si alanglitum pate bok bom. Hormu namdam bom, kopine chonam dam bom, kopine tangka thonam bom son ilitum si. Pulo pulo tangte hala bang ke ilitum kacheber nangji mane kachekhang nangji lapen labangso along kachek mane chepaking nangji bang ilitum kenangsot. Kalang, kalang. Kadokave arat sitame laphane choningri le la. Nanglitum mane theklongpo, nangli ta damlonglo Mizoram ke. Kalang, kalang. Athe khei kachinghon pulote Mizo atum along ilitum hedi charlidun. Charlidun nangji kalang nangji. Emek pen ketheklong alam lo lake, ahok alam lo. Athe inut neli jirpo, neli hala kedam ahut bang ke neli thekdam longle tame jirpo si nangthanveklo. Hadak keche aso atum saloon he. Chukang te ba dukan ingpulo. Keche aso atum. Konane UP pen ne, konane Bihar pen si kevang. Haladak ingpulo. Lapen lapu hina ke Mizo akulat lo, chukang te ba adim. Sitame hala keche aso atum ingpulo he, sitame resa mati. Bang thang na pudundelo kangpu ke, ingpu tame to polam lo he, bang pulo, amatsi pu Mizo akulat na bang si ani si leng thang bak ta. Dam le damlo. Dam le dam. Mizo hina jalong si chuan na kachingchit damlo bang Mizo akhei dam. Amatsi halaso keche ta aphi ke bidi kejolo mati. Damdedetlo an ke chona koi. Adukan akulat along jongsi nangne pute ring un-edetji. Amat aphi ke kaningri ma hala ta amethang adukan che-opon si amethang adet chedam nangkok. Kalang. Lasi bepa behar bepa la, beha bepar ke, kalang, labangso business abang ke di, itum penang an la, jongsi itum Karbi akhei atum ta chingthurdun pulang tare. Penang an cherai koma ba sa Kalang lo, lapen di, non isi ale, isi atovar lo labang di. Kalang. Itum kachesong pu isi atovar lo labang ke, nanglitum, kalang, ta renggipo, la hala keklem atum renggipo, lapen hala akhei pu, Karbi pu akhei hala, hala dak abang isi a-contribution abang isi kacherapdun nangthek ason ma ilitum isi hala abang dopo. Lasi non abang ke nanglitum nahok adim, Karbi atum kedo adim, nahok adim nanglitum kengsang aso atum, komane business keklem mane kulat kedo, komane hin kejor abang, kopine kecho peri kejor abang dopik ta hala mane. Te sitame hala songbong nanglitum komane inut abang jongsi business keklem mate la chana kejor dong, hin kejor dong, peri kejor. Hala kengsang aso atum ason nangthang nanglitum klem un-e tha. Kengsang aso along inut damde nangtum Karbi ma Karbi alongsi vangji. Kalang. Athe non abang ke ke-ongdung a-Karbi atum abang ke kachinghon pu halabangso isi angthek abang alanglitum chechinilo labangso abang. Ilitum, kalang, non jongsi khei cherai kom ke pulo tangte mo aphi abang ke derpikpo pu alam chechinilo alanglitum. Athe kenangsot nai lo di. Ilitum, kalang, kulat kehon. Kulat kehon lapen. Dukan kedo, lapen sai katiki ta sai katiki, kalang. Di, itum hai kebai pen chenglok, di, itum lapen isi abang pen pulo, dukan kedo lapen business, business di, kalang, di. Kejor kelang kadokave la. Kalang, kalang, kalang. Kacherai kom akenangsot. Kalang. Athe ilitum jongsi dothip lapen dohet pulo tangte influx mate akaprek adet pen kevang atum abang ke nang dak nangbidun thai adet po mati. Kalang. Pini arni langot Diphu ahithi di, Diphu town arlo neli langbomlo, patumi, atumi dilom nangki judam penta. Karbi akulat avebom la Chukangti pini abang ke. Kaprek pi ari abang ke do he, long long ni lo kosonsi do. Tame Chukangti abang theklongle. Theklongle. Bang face wash punon kadokave anta di, bang si keche aso atum cherai lapu. Cherai lap. Anke ilitum officer atum ladak si dampo. Itip tip si face wash, achu, hair dye kadokave pen, suri phothrok. Suri phothrok. Angmum kangtip pen chenglok. Di, La ansi abangke itum atangka officer atum abangke warlo. Lasi labangso along non nelitum jongjong ahin pen nelitum kaprek avarsai le keklem pi kali, sitame akenangsot pulotangte komane abang pu jongsi labangso lahi Diphu ahavar tame mar Karbi Anglong along nahok adim tame nanglitum jongsi komane Karbi jongsi komane abang pu tame abang pu tame na komane jongsi business keklemji, chukang tiba kulat pen chenglok kopine ahormu kachejor pine pu halabangso along jongsi kopine akerap kenangsot asap dak le sama kerap kenangsot pen halabangke nanglitum nelitum along nangpatebok tame. Avedet pusitame asap sovet pusitame ilitum ahin nangcherapdunji nanglitum aphan. Kalang, kalang. Athe kopima pu ho la chu jongsi chukang tiba kulat jongsi itum ingpudun pulotangte ladak ke penang na Karbi ke Karbi atangka, ilitum atangka abangke hala. Chelong le thot bo. Karbi akhei atumsi chelong lo, kalang, kalang, itum akhei si. Kalang. Pen itum tangka ajakong abangke kaprek adet damdelo. Adet damdelo ka. Ilitum alongri alongsi dopo, kalang. Daksi charting po. Daksi, kalang. Calculation of money pe, hala economics along ta dolo. Halaso tangka kakomve abangke itumsi komvepo, lapen ladaksi itum kaprek kaprek expand hai, itum expand longpo. Kalang, kalang. Bepar beha atum ta daksi chejor chenampo ke tangka ajakong abangke ladak chedothot. Lapen nanglitum phere nangne, nelitum along nangpatebok pen nanglitum aphan nangkerap nangpilo pulotangte, nanglitum, nelitum along pen kopine a-interest nangpinai, kopine hala tangka chevai, halabang ta thang alam ta ave. Nanglitum vanglo, nelitum pen nangcherapdunpo sitame, nanglitum abang klem pame, dam pame nangpo, halabangsi ilitum abang kali, dothip nangpo, klem pame nangpo. Non ilitum ta chini, ilitum ke ave he, bo ave, kami ka bor-iponlo, bor-iponlo, hem ave, yes, nami bor-iponlo. Lapen Diphu along, dula Diphu Lumbajong dei. Lumbajong, ladak constituency along kedo kethe kere lapen keplang top top atum ta dolo. Lasi alanglitum abangke penang poisa ke kepang tangka tame kedotanglo atum ke. Kalang. Lasi ning keme pen alanglitum tame, la keduk det keboi det atum abangke alangtum tame, lason dukan kulat tame kim bisi. Papa dosi haladak, hala isi kereng avarsai alatum pinangpo. Kalang lo. Labang ta ilitum non Karbi angbong ke labang ta ilitum isi akachesonglo. Kachesonglo. Labangsi ilitum kapang tangtang tik nang nangtum labang ta. Itum kalang. Kengsang sutum kengkam pachejor athai aveset anun la an itum beha bebar klem nai ladak Karbi Anglong kang. Lapen adim ta dolang lapen itum klem unang labangso asai nang. Kalang. Lasi. Athe eson lam rong phasa ho. Itum jongsi la kachesong along tame itum ehem boidet pulo tangte kopulo kachesong nunpo dei. Kalang, iya. Lasi an choma chowok aphan ke itum donai. Donai. Kepok thabok aphan ke kaita dei. Kalang. Lasi la an ave pulote kopulo itum echethe. Mate kachesong nai ba kengkam chejor dunpo. Lahelo si pini arni. Lahai kadokave a-burden mate lahai arpu ke, arpu kanghor nangkok abangke, keduk nangkok abangke lake ison pen langdam lote, itum council pudam, pudam me. Kesorsa pu aphan kali he. Athe lahai itum alo si, aron si itum chevar bomlo mati. Dei, 1969 aningkan halabangso ahut, hala paragraph 2 sub para 7 along with the approval of the governor pu jokdun thot. Hala ta isi kachevarlo mati. Non lasonsi vangbom vangbomlo pen penang labangso la accord aphuthak. Accord ajoine si la Sixth Schedule ke amendment po mati non. Kalang. Ladak ta third time lo labang ajakong kachevar. Lasi lason chevar bom, chevar bom pulo tangte, labangke mo arnisi abangke itum ke kerengji abang ka changes avedet po. Athe monit kerengji an chobom neli ta an chobom pu Rongphar sangho pu Rongpi sangho, Ingjai sangho tame an cho ke reng po to. Sitame itum ajakong jongsi chevar-et pulo tangte itum jitu a-rights he. Kalang. Kelong nangji itum ajakong ahormu jongsi itum chevar-et pulo tangte labangke itum tikukdet po. Tikukdet po. Athe lahai ajakong itum aphan nangpi ke lake, itum aphan la protection aphan lo. Protection. Kachiraikom aphan lo. Tangte itum jongsi kachiraikom, isi example pilang neli. Nopak dei, nopak ke ram kepan aphan lo ba kopine itum ahut pen ke mek kejang tame itum chibipon kok ati. Athe mo pine pina kanghu aso vang na pine vang na pusi itum chibipon. Protection aphan lo. Protection aphan lo. Tangte laso nopak itum aha risim jongsi itum aphan nangpipedet nangthipondet pulote itum kopilo iri angse ke. Kalang. Reng sita reng pakejoi lo mati lake. Kalang. An kecho pen chole monit atum kereng kali. Phere hik dokok po. Phere hik dokok po. Pen le la beha keklem, inglong aso atum beha klemdundedet pu dei. Amat ladak keche aso aha angtan pen konane ne pen kevang aso atum si beha abangke chingthur monang lo, chingthur klang monang lo. Pilo. Klang. Anke council aphan sorsar nangne kita pu anke sorsar, sorsar seta sorsar nangkok. Sorsar nangkok, Neli ke kasorsar ta ingpu ke non do kedobom a-council atum aphan le kasorsar bom pu ta kali. Kali. Ha aphrang pen nangke aphrang pen dobom. Nangke do, kalang, kalang. Aphrang pen non anta lo he. Hala council Karbi Anglong Autonomous Council Trading by Non-Tribal Act 1953 do mati ni. Kalang. Hala dak ateng lo long te ketok mesen he. Keche aso atum inglong aso kalidet atum abangke wholesaler akethe retailer aheihui klem longle. Klem longle. Wholesale. Amat non abang chuke along tin a town, ahithi akolak anta retailer akethe kethe, wholesaler akethe kethe, ahem arjon keding, deng hini. Latum si cherai lang. Oh. Cherai. Hala a trading license kipi ke komat ne, a trading license ta dolo ne kavelo ne. Lanon ke-ongdung. Bang ya, por ta velo. Ilitum non kelang dam kangsai dam de ke-ongdung. Karbi Anglong arlo kethe kebi labangso angkang along ke-ongdung akengsang mane keche aso atum na beha keklem de business thedung thedung business klem ke-ongdung atum abangke trading license kave si ke-ong. Ako trading license jongsi dokok pusitame komatlo trading license bi ke. Trading license pi-un-e ta nangji. Athe latum ke non-tribal ante lake, keche pu tangte lake. Ladak ke ajat le klem tame Sixth Schedule angdengpi ingkoi ateng pensi hokpon pu ladak ke. Hadak pulo mati. Lake tribal area pusi pulo ke. Pulo, kalang. Inglong aso alongri lake. Inglong aso det atumsi dolong pu. Kalang. Kedolong pulo tangte kopilo. Bepa beha kadokave keklem nangji kedam nangji ason an tame inglong aso lo lake. Jongsi kalidet pulo tangte la Sixth Schedule ke kopisi kaselam ale dolang mati. Kalang. Ale masi. Ale masi. Sitame non ilitum abangke non council along kachari atum abang pathelok ta haiji latum abangke. Nanglitum Karbi ka, Karbi, ilitum Karbi atum abangke beha klem kepin ilitum konatlo. Kon kosonsi development, mane dopo pu alam abangke. Kalang, kalang. Konatsi hormu jonampo. Ilitum kecho kejun pen chenglok koson halabangso avarsai joike dopo pu. Ningje ta hai mane. Ningje ta. Lasi halabangso along non apor abang ilitum keklem nangji abangke Karbi Anglong along atok anu kedo atum abangphutin abangphitin sitame kedo pangtar voreng avarsai keklem pen akaprek atum an abangke pini pen abangke la beha keklem. Kopine hormu hortar kejor pen kechenglok la kopima beha la business keklem halabang anuttin abangphutin abang ta kachesik pon nangji halabang kenangsot do lapen nelitum ahin pen sitame labangso along along abangke nanglitum along nangcherap nangchetongdunpo. Masap vet pusitame. Athema la non, KYF mane arong aje itum, Taralangso along sitame penang an a-Karbi atum hadak ta lason thotsi dak. Itum akap dak Karbi Anglong dak ahithi along tame lasonsi dothip nangpo. Alam alo. Methang outsider atum abangke pe ri kepajor, nangkejor pon ta methang nangpo ladak abangke. Karbi atum jasi chejor nangpo. Chejor nangpo tangte itum Karbi akhei alongsi tangka pon ajat tame chepon longpo mati. Lalo non e konat ne pen vangpo, halatumsi nangjorpo keche atumsi. Kalang. Itum atangka abangke latumsi tilut pon ne pon ke. Kalang lo. Anke, kopusi lasi, lang thek lang. Kalang lo. Lasi, pini labangso along Sertalin angdeng labangso ingdeng phokep, talk show on Sixth Schedule labangso chihut chipur along, ilitum penang an alam chethan chimun ponlo. Lapen, ison alam neli, ningjelang, la nangli pejut ko. To, to. Neli ison alam kaningje kangtung abang kan helo. Pini kopi pusi Pune, Bangalore, Hyderabad, kopi pusi Karbi, youth atum, riso atum, people chongbir nangkok, kalang, dam nangkok. Dam nangkok. Kopi pusi ladak Karbi Anglong along, lapuson kachongdat avarsai ta pithekthedetlo. Pithekthedetlo. Di? Kalang lo. Heloving, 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 konane, people. Kerala tangho, konane Bangalore tangho, kaprek konane Mumbai, Delhi pusi ladak. Tame chongdat dam nangkok. Chongdat, tame haladak kachongdat dam abang ta, halabang ta a salary ke-ongpik halabang ta kali. Kali, kali. Suri kep bak longpo dak, ba ong, ke-ong nailo dak suri krepho longpo. Tame halaso suri krepho long ke haladak si latum room arent mane kedo ke, kedo ke ha, kedo, kedo. Hala hai pensi suri kep bak latum damjui pa suri pho vet kachibi long pulo ladak Karbi Anglong amethang adim nangchibi, klem long chok mati. Same non apor abangke Karbi Anglong along abangke la-an keklemji avarsai anta ave, kelo hadak dam nangkok lasi. Dam nangkok. Ningduk meme alam lasi, lahai abangke. Kalang. Lasi lahai itum ke non ke pu nangkokpo. Athe kosonlo. Non jo, nonghet jo itum chethanlo. Lapusonsi amendment pu di, labangso Sixth Schedule. Lasonsi aphong aphong jakong chevarbom, chevarbom, chevarbom pulo tangte, kopusi itum kereng lang mati. Kalang lo. Lasi. Alam abangke. Kalang lo. Ison alam abangke la keche atum, akulat kebi hedi la beha nangkeklem along hedi. Ilitum la lo kacharli asong noi hamphang asong atum la trading license katarlip abangke klempik nangji. Kalang lo. Trading license. Lapen pini neli karju kangtung ke kopi pusi la elected atum ta lahai voter list than, voter list pusi trading license lo voter list ta than nangji pu people alangtum ningje hedet ke. Ningje hedet ke. Ahok Karbi aphansi alangtum Karbi akhei aphansi kachesonglo pulotangte, karjapdunlo pulotangte, kopi apot alangtum ingthan hai ya. Labangso alam abangke neli la elected atum aphansi kaningje kangtung labang, karju kangtung labangke. Kalang. Longle patta. Longle patta kepi abang. Lasi do-an alam abangke ilitum ansose kachethan lang, kachethan chimbom nang alam dopiklang. Sitame pining ave labangso ingdeng phokep mate labangso Sertali angdeng, labangso talk show on Sixth Schedule. Labangso along ilitum penang alam chethan chimum mondo. Lasi la kechengsi ilitum kachethan ponching abangke la Sixth Schedule ka-amend ponji pu, labangso ka-amend along abang pado ponji labangke State Election Commission atum abangsi non abangke puthot, mate non abangke la Village Council election abang kapado pon pangcheng pon mate klemji pusi alangtum ningje pon. Amend pondetpo lasi labangso along abangke Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi atum do-an sitame labangso alam ardi en pen chekroi kethip nangji pu halabang matha thip nangji. Lapen labangso along rong asar, rup asar, riso basa, klengdun klengsarpo, habe pinpo, salar angton pen labangso methang customary labangso pareng nangji pu nanglitum jongsi matha pulotangte non kevangji lang along mane labangso ka-amend alam labangso State Election Commission pen labangso Village Council election nangpadoji pu hala abang kham kethip nangji. Lasi don marlitum, pining ave labangso Sertalin labangso angdeng labangso talk show on Sixth Schedule mate ingdeng phokep labangso along kero parpikpiklo pu Teron sangho, lapen pu Rongpi sangho, lapen Ingjai sangho, lapen pu Bey sangho alanglitum sitame apor chi pen labangso chihut chiput along nangkedodun apor kero parpikpiklo, lapen ning kingsamikpiklo. Lapen Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi atum do-an atum aphan sitame labangso video abang, mane labangso chihut chiput, ladak penang an alam abang ilitum kachini nang kenangsot alam abang nanglitum do-ikpiklang ke-ongdung atum kachinine lang dolang pulotangte. Lasi labangso video abang ansose abangphutin sitame labangso video abang ke-share petji masi choningri-iklo. Lasi lapen live along nangkelang atum do-an atum aphan sitame apor chi pen nangkelangdun apot kero parpikpiklo lapen ning kingsamikpiklo. Lasi non ilitum puthot penap penapdik along sitame ilitum labangso talk show abang mate labangso chihut chiput abang ilitum padok ponbomlang. Lasi pining ave along abang jongsi labangso ning ave chihut chiput along jongsi kopine kachini kangtung dolang, kopine ning kangsamse dolang pulotangte nanglitum comment along sitame labangso alam abang nanglitum narjume. Lasi don marlitum pining ave labangso chihut chiput abangke itum lapu-ansi ington pon-ikkokpo. Kardom. Kardom.